Door dat maakt al een heel verschil. Vertel man toe, vertel man. In achtervolging Awe, nos ta hopi orguyoso pa por anuncia e programanan di participacion di Cas di Cultura pa 2024. Ya caba, si bo ta volg nos Facebook, y Instagram y TikTok, bo lo por a wak kiko nos tin pendiente pa aña aki, cu ta hopi interesante, vooral pa e demografica hoben. Na prome lugar, nos ta hopi honra di por bisa cu nos tin e musical Grease. Cas di Cultura por a licencia pa esaki pa produci cu talento netamente local. Kiko nos ta bay hasi? E luna aki di maart, lo tambe tin audicion nan dia 23 y 24 di maart. Anto, e horario nos por mustra boso na nos Facebook page pa bo tambe inscribi. Mas pronto bo inscribi, mas hopi chance bo tin pa por rehearse na bo cas, locual bo bay wordo manda. Tambe wordo pidi pa tur hende prepara dos cancion y un monologo. Nos lo manda mas, pues lo por tin escogencia. Kiko mas, nos ta pidi edad di 5 aña bay ariba, tin 16 rol pa parti, 6 homber, 6 muher, y tin eigenlijk un rol so pa hende grandi, dos rol pa hende grandi. E obra aki practicamente ta un obra cu el a representa den un forma di pelicula. Nos tur ta corda John Travolta, Olivia Newton-John, en feliz memoria. Pero nos tur ta corda cantica ainda. Y esey nos kier trece dilanti di un manera di un bachi nobo, mas cu ta representa den diferente pais, ta mundialmente conoci, representa como, ban bisa, parti di teatro, nos kier pone nos toke rubiano na dje. Y esey tambe nos ta haciendo full na ingles, ya cu e licencia ya caba ta pidi pa nos haci na ingles, pero tambe nos kier pone manera bisa un tiki di e toke, ban bisa den paricaminda, e toke rubiano. So nos kier pa loke ta musical Grease aki, tin manera bisa ambiente, esfera rubiano. Dus p'esey mi ta pidi tur cu kier haci audicion, cu ta desea di ta parti di e musical, con ta bisa musical di aña aki, ban bisa cu ta bay bira un fenomeno total, pa tambe pensa riba loke ta e personalidad di bo persona. Dus si bo kier participa, pensa tambe con un Sandy Rubiano lo ta, con un Danny Rubiano lo ta. Dus trece tambe e toke, e parti di bo cultura, parti di bo, bo esencia di bo mes. Esey pa nos ta hopi importante, bo trece esey. Pasobra loke ta Sandy, Danny, tur otro rol, bo por wak riba YouTube, tin diferente version di Grease, pero nos kier wak abo, mas tanto abo. I will be the vocal coach in this wonderful project. My job will be to rehearse the songs with the singers and to enhance their vocal abilities. Of course, they need some guidance on technique, on presentation, on pitch, and I'm sure there'll be some vocal challenges for them, and I'm there for them to guide them and to help them out. Of course, we're also looking for singers who are dedicated, who are willing to learn and to grow. Yeah? We have a couple of months, so don't be shy and think, "Well, maybe it's too difficult for me." That's why you have to do an audition, and we can see if we can mold you into one of the characters. Ok, pa e actuacion, cu bo a caba di menciona, cu e canto, tambe tin, bo tin cu prepara algo. Pa baile, mi tambe tin cu mas chill pa bo, bo ta bin, nos tambe have fun den studio, cu mi kier wak ta attitude, mi kier wak character, mi kier wak con ta expresa cu e baile. Dus esey nos tambe focus riba, dus no tin cu prepara nada, anto ora ey nos bay di nos bay cu nos sigui, nos bay selecta un grupo, anto pa nos sigui traha riba e musical.